ndagomba kenshi basigara nakumvise iyo munzu wari uri mubiki nani ndacanira twaduharana urazire ndetse amakara yaheze genda mu nzu hari amafaranga ariya ajya mu makareso utoremwo 2,000 uje kugura amakara nyarusagira vuba no. Hewa karuka n'amakara ugakunda kubwira nyaruka no. ati wubatse wagiye cyane nani hetse ngiye ari ati nta mwanya waciye muri bwa buraya bwawe nta mwanya uhetse ya macani yaciye nkabona ari hehe nayo bishiri umve nkubwire yaheze ngiye ajyasanga amakara yaheze ngiye najyasanga amakara yaheze amitamo kwicara ngo ndindire bazana yani aya ndinze ko numva nyeneshe nuko byagenze ntabwo no kubera yakumbesha nta makuru ufite ufukama ngira tu fukama ndiko nokuba ibage byazigiye waragiye ukori umwanya wose wagiye fukama manda guhane uzoje kuma nawe rade uruno rwa rukundo rwo mw'iyi minsi abagore bakunda abaga nimidamire 25 muhungu mba ntabwo nimidamire 25 fukama neza nibaza impamvu gena nakunze no gutasubiza muhira ongera unsubize muhira kandi nguma nkubwira utayi wanyuka wanzanye undi muhungu aho uzonyinuba ahubwo ni uzomoka ugenda aho icyaha soko mumbona gushika aho icyaha uzosisha aho wagira ngo guma wavuka n'umuntu azakuza ugume wafukamye kandi uvuye gufukama ushija guteka bijya biharagi oje kubiteka uteka nga undanira inyafungura nje gufungura cyo gusasa igitanda uhejeje kwahirira ingurube uhevuye yugarukunyota bavyumvise nta mubaye tuzozana kuko uri umuboye none mbabarira basi sinzosubira ndakabara wakoze wewe tuzu caceke gutekana kirifukama dusenga ati tufukama byose nabyo bikuye he fukama dusenga muraho gaye muraho none byagenze kirifukama dusenga ese no mu dufukame twakoze nakoze bikaje badufana dusenga none wewe yapi wikwa wiparatura cyane kera nkiresha banyitwa Abiro Comedier Rugemashashi amasukura kitwa na Kabondo none ngaha nagiye kwikaruriza karaya kagagore kasigaye kariko kavukamitse ngaha ati ndaye izinga ndaye wari uri mu jewe yuho wandongo ukanshira mu nzu wikize Rugemashashi uyu muntu namutumye bagesamo zamuyanze gitondo agatse sace otumye amakara avuye imarura avuye he none woho kuravugishije ukuri ko indaya niho wabonye umugabo apfukamye ku mugore we iya wana indaya kamera ndabe wekemeye kurongora indaya nyakurara mwisekuru none we ibintu wakoze amategeko y'igihugu aravyemera canke ntavyo yemera weza nibikuraga ushaka nuko kubawe byo ntibikuraba nangu mafukamye cyangwa uhamusubirira cyo gute ari nkanje navyuka ndakurerutsa ingumi oya wotinya hugo wanatete uri kumwota uyu nzomukubitira musi ukuvura conya wona nsubire tumyo rero ndamufashe tukuvuna kure je ntabwo nokumira ku mugabo mugenzi wanje mbona bamusize hasi ngaha ndazi kankunda ntabwo shaka kunkubita rero byiza wewe udani bikura mushinga ntapfa ngahugenda wewe ntabwo wemera ko tumuvunagura yakasize hasi ijambo ribiwe wewe kwita umugore ukazibyonkorera iki wawe ndakubwira idawa ryarakoze ndakubarira wamuvyewe je mbona wo mubabarira basi kuko niyo umwana yaguze ikosa baramubabarira abi jewe ikintu cyoke mbona wokora ubunyene we niwe hagurukira twegeye ihe ndihagurukira kwereka
ihene umugore mugabo haguruka ndakume n'uwo mutwe batora inyama ubu rero babarira sheri nawe nyine wa mugabo ndagutora itafari ry'uwo nawe nyene uve ngaho ugende ihene uhaguruke mbere umuntu wabuze n'uwusarira ko ihene uhaguruke nagoma kuruka n'ukuri kwigana ako aho kagore ukora kugira ngo gira amaboko tora oho naha mugabo ntureke rimwe hayaca wasubiye inyuma basi akagongo kakuzanye gasubiza inyuma usubira jewe niwasarira ko nanje ndagusarira niwaguruka nanje ndaguruka we peti wera kare ntimumbonera ndakuyahuriraho none je ko nanje kubumvikanisha mwe muri mubi oya muri mubiki uyu mugabo afise amafoto ari nk'ay'ingurube uno munsi ndamwihanira na nyina atakushimiye nkeka waba waramuhaye umuti ibyaba wera byarakoze kurya tubona ko ata muti yakwaye we bikiburuze twiki gira nakora ku bunye nturabona kana gasema cyane byandi bikuraba none agasema ni munsi oya wawe wavugisha ukuri ko utamuhaye umuti ibindi turabimenya mu nyuma ni horazi wanje mani nta mpamvu yo kukimenya kandi umvire muri make bavuga twibane neza n'umugabo uru n'urukundo rwinshi izi ni ikeya ndiko ndamuha nimba ntabyibona izi ni ikeya aho umwana mujondana mu masa ibintu bigende neza bice ku murongo wera mbare gatatu baje aho rero washatse no go out genda utabyumva washatse rero tunamusurira ndiko ndamuha keya no mwijo ndamuhizira yarandonga kubune You be mumu. ngende simpapenda sikubu yenda umve mbere n'ubundi nanjye wavumpeye turi umbare wa mugabo aragiye Ari bobo. Waje fa bidira. Tegeka kabyo bihara umuhamagare ntigira namakabura nimba ugenda kandi yahetse abona ari umwana ariko nabona kanaseka bakora natangaje Oh my. God have mercy upon us. Oh, no, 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 no.